Danas sečemo grane koje se nalaze na velikim visinama od 4, 6, 5 metara. Te grane su urasle u elektromrežu i optičke kablove. Ne koristimo merdevine, ne koristimo iznajmljene korpe, samo koristimo ručnu teleskopsku testeru. Ovdje imamo veliki orah čije su grane prorasle kroz optički kabel, kroz elektromrežu. Šta je zgodno u ovoj situaciji kod nas? Zgodno je to što su to samo nosivi kablovi gdje oni su predviđeni da rastu kroz granje, da im ne prave problem, pogotovo od elektromreže. Optički kabel je već nešto drugo, on nakon svake oluje desi se da dođe da grana ga poklopi, da ga prekine. Kod ovog kabla možemo na našu ruku da sečemo, odnosno da napravimo proredu grana, dok kod drugih kablova gdje je starija elektromreža, gdje nije samo nosivi kabel, nemojte to raditi sami. Morate da pozovete distribuciju, mora se isključi struja iz mreže, mora se stvoriti svi uslovi za bezbedno rukovanje alatom kako bi se grane proredile. U ovom ovdje slučaju to nije potrebno zato što imamo, kako sam rekao već, samo nosivi kabel koji je izolovan i koji ne predstavlja opasnost. Sad ćemo da vam pokažemo kako sa teleskopskom testerom kratimo jednu manju granu, na koji način, i pokazat ćemo vam isto kako kratimo veliki stup. Da je testera moćna. Treba malo raditi, ali tu smo da radimo. Idemo da radimo. Evo ovako. Ovdje imamo optički kabel koji je tik na dodiru sa granama. Ova grana ovdje predstavlja veliki problem. Kad su grane ovako malo tanje, 2-3 cm debljine u prešniku, znači njih možete ovako, hop, hop. Grana je skinuta, polako privučete sa testerom, to je to. Kada imate grane koje su deblje, poput ove grane ovdje, koja je nekih, recimo, do 5 cm obima, možete isto tako sa jedne strane seći. Morate da vodite računa, da pustite da grana sama krene, da vas ne bi poklopila, udarila, razbila glavu, udarila u oko ili slično. Ova teleskopska testera mi daje dovoljnu distancu. Ona je ovdje neke dužine od 3,5 metra, meni nije potrebno da bude duža. I polako čistimo. Testeru možete koristiti i sa vrhom testere, ovim vrhom ovdje. Čak možete neke manje grane, neke grane koje su tanje, ona ima tu opciju ovdje da je kao nož, kao mač. Da možete jednostavno samo da osječete. A isto tako možete da privučete granu, da kontrolišete njen pad. Sad ćemo pokazati kolika je debljina, koja je debljina ove grane koju smo rešili za 10 sekundi. Idemo dalje. Ovdje imamo jedan stup koji bi mogli da seckamo. Naslonjen je tu na optički kabel. Vidite, ja mogu da pipnem, da pomerim optički kabel. Oluja to lomi bez problema i to znači da je kompletno naselje bez interneta, bez komunikacije. Dok ne dođu da poprave, dok se ne prijavi kvar, to može da traje negdje i 7 dana, tako da ne bi do toga došlo, kao dobre komšije, uradit ćemo na našu ruku proredu grana. Ovdje moramo da pazimo jer ne smemo kompletan stup da izvadimo, a najbolje bi bilo da taj stup izvadimo ovdje, ispod, što ćemo i uraditi tu gdje je debeo. Ali ako bih odmah sad sekao iz prve tu, ja bih rizikovao da ova grana gore poklopi kabel i da ga polomi, da ga pokida. Tako da sam ja prinuđen da ovu granu prvo pošišam tu i sečem tu. To ću uraditi na isti način kao što sam uradio sa prethodnim stupom, iako je ovaj stup poprilično deblji od prethodnog. Idemo. Pošto je velika visina i stup je malo deblji, treba vam malo vremena da uhvati rez. Rez je uhvatio.
ovdje treba biti jako pažljiv jer ova grana, ovaj stup zakačio se gore za samonosivi kabel od elektromreže i zakačio se za optički kabel. Kad imate ovako veći stup, vodite računa da se stup ili grana kad počnu da padaju, da na vrijeme izvučete alat, jer može da se desi da vam uštinu alat i da ne možete da izvučete da ostanete bez alata. Idemo dalje. Hop, hop. Tu smo pri kraju. Grana je rešena. Sad moramo bezbedno da je svučemo dole. Kabel je tu. Ajmo suprotno od kabla. Suprotno od kabla, znači koristim kljun koji je na vrhu da bih bezbedno i kontrolisano spustio granu. Grana je tu. Evo. Pogledajte kolika je to grana rešena za manje od pola minuta. Dobro, ima malo i veštine, malo i snazi i u veštini, ali rešili smo tu granu i stvorili smo preduslove da osjećemo veliki debeli stup. Kod sečenja velikog debelog stuba moramo da pristupimo na totalno drugačiji način. Naime, prvo moramo da zasečemo od dole. Da zasečemo od dole i da načnemo stup da ima kontrolisan pad, da ne bismo ostali bez alata, da ne bi se desilo da grana poklopi jedan od ovih segmenata koji može i da polomi. Tako da idemo polako tu. Zasecamo od dole. Zasekli smo nekih 3-4 cm. To je dovoljno da napravimo, kad ona krene da pada, samo da klik i dole. Ajmo sad od gore. Bezbednost je uvijek na prvom mjestu. Pogledajte. Pogledajte ovo. Prvo smo zasekli od dole da bi napravili tu klackalicu, da može grana da padne bezbedno, da iskontrolišemo pad. Onda smo sekli sa druge strane do kraja. Pogledajte vi koja je to debljina. Bez penjanja na merdevine, bez bespotrebnog rizika po zdravlje, po bezbednost. Znači, teleskopske makaze, odnosno teleskopske testera radi odličan posao. Idemo dalje. Podšišat ćemo sve male grane koje nam prave problem. Ovdje ću vam pokazati kako izgleda kada grana uštine i povredi testeru. Znači, može da doći do toga da slomi. Imao sam visoku granu na boru koju sam sekao i ona je nekako pukla, pritisla mi je ovdje i jedva sam izvukao testeru posle. Tako da, bezbednost na prvom mjestu. Mi ćemo sada proći po cijelom stablu, ćemo vidjeti gdje treba i šta treba da se skrati i da se oreže. Svako ko želi i ima ovakav problem, naša preporuka je da nabavi ovakav alat. Može da se seku grane kod bora, kod lipe, kod bilo kog drveta. Bezbedno je, svaka podrška za nabavku alata, a vi podržite naš kanal.